Shenan y awe nos a bin directamente te na kantoor di nos amigo Tony Alaví. Nos a bin conversa cu Tony, paso ya ta 5 aña tras di otro cu Corks and Forks ta tuma lugar. Y en berdad ya caba ta di 5 aña cu nos tin Corky cu Forky, nos ta yama, nos a traduci na papiamento. Papiamento, Corky cu Forky. Sí, ta zona bunita tambe. Anto esaki ta un evento cu a wordo crea 5 aña pasa. Hunto ku e konosido kas di biña Licores Maduro. Anto nos a hasi un evento ku a bira algu úniko na Kòrsou. Tur hende sa di dje kaba i tur hende ta gusta bai pasobra ta kompletamente henter e lantuis ta wòrdu transformá den un ambiente úniko ku yen yen di dekorashon, hopi banda musik, no banda orkesta sino mas bien musikonan, hopi musiko. Anto naturalmente tur e biñanan e kumindanan dushi. Ta p'esei e biñanan te kòrkinan i e fòrki ta p'e kumindanan. P'e kumindanan. Segun mi a mira tin un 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 korant masha bunita mes ku a ser editá ku motibu di esaki pero mi no sa unda mi a mira un potrèt di Randall Corsen. Randall ta bai ta ei? Sí, nos tin e aña aki pa promé bia Randall Corsen ku un artista invitá pa kanta. Nos tin tambe riba e stage principal Gino Coelho ku su amigonan, Gino and Friends. Nos tin semper Michael Anthony ku su famoso saxofon. Nos tin Jaime Maria, nos tin Igor Rivas i nos tin Gilmar Freitas tambe. Pues e ta un ambiente ku unda ku bo kana tin un muzik ta sona live pa entretené hendenan. Pues e ta un ambiente hopi hopi dushi pa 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 bibé i pa wak disfrutá di tur e kumindanan i tur e biñanan. No mas ku 60 diferente biña lo bai Esei tin. mi kier a puntra bo. Pero kon e sistema, Tony? Pa esnan ku nunka no a bai, e meta di e entrevista ta pa esnan ku sa bai semper. Kòrda ku e wikènt aki tin evento, pero esnan ku nunka no a bai, kon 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 e ta hinka den otro? Wak, e ora un hende kumpra un karchi, nos ta bende karchi na entrada ta 50 florin. Pero ora bo yega na porta bo ta duna bo karchi i ora bo duna bo karchi bo ta haña 25 florin bèk na ficha. Esei ta laga nos ta bisa pa bo warm up. Ora bo yega ya bo tin no di bai para den rei pa kumpra ficha, ya bo tin bo 25 fichanan kaba den bo saku. Bo por purba biña i bo por bebe biña, ma nos bisa asina. Esunnan ku bo por purba pasobra tin hende ta gusta, ya ku tur biña ta habrí, hopi diferente sorto, diferente kas di biña di diferente pais, bo ta pidi nan nami un glas di prueba. Anto bo ta haña un tiki djis pa bo purba. E manera di purba e biña, manera tur hende sa, bo ta bir'é, bo por hole dushi pasobra dor di ke un tiki den e glas e holó, e aroma ta sali bon. Bo por hink'é den bo boka, bo ta purb'é, bo por manera nan ta hasi eigenlijk bo ta spula boka kuné un tiki, na modo di papia, bo ta purba un tiki i eigenlijk bo ta skupié bèk afó pa bo sigui purba otro. Naturalmente se ka nos ku bo a kumpra bo bibida, mi ta supone ku niun hende ta bai tira. E ta bai tira afó. Lo no malu pa e negoshi, pero no ta idea. Ke men tur hende bo ta purba pero bo ta haña djis un tiki. Si bo gust'é, bo ta bisa nan mi ke un glas normal. Pasobra licores maduro ta bin ku un kantidat grandi di biña. Nan tin nan top five di biñanan ku a bende mas tantu. Meskos nos konosé den muzik, den e kaso ku nos ta bai haña den biña ku a bende mas tantu na Kòrsou. Biñanan mas famoso ku ta bendiendo rònt mundu mas tantu. Nos tin e bubblesnan, e champañenan, nan tin e prosecconan. E una ku nan a bin kuné ta un chill, prosecco chill di di algu nobo nobo ku nan tin. Esei bo ta bebe ku ijs. Pues tin un un variashon masha grandi i esei ta hasi e anochi bunita. Oh Tony, e parti di di kuminda, pasobra tambe nos hendenan gusta e gastronomia masha hopi mes. Tin un variedat, kiko bo tin pa ofresé? Wak, nos ta purba ku na kada pais, manera nos tin esunnan ku ta bini di Spaña òf di Argentina, nos ta pone karni. Ora ta un otro na Fransia nos tin escargot ku keshi. Ora tin otro pais, Chile, Chile tambe tin karni. Asina nos ta vari'é ku bo ta bai haña 12 diferente bufèt ku 12 diferente marka di biña òf kas di biña. Ke men no no nesesariamente e pais, sino e nòmber di e kas di biña ku ta situá o sea na Italia òf na Fransha òf na Spaña. E fecha ta djasabra awor, 5 di novèmber. Bo por haña karchi na e lugánan konosí, na Mensen Caminada i na Albert Heijn. Tambe naturalmente na porta, si sobra, mi ta kere ku tin na porta. Tambe bo ta haña e oportunidat di tin na e show mes tin varios atrakshon. Nos tin un di e atrakshonnan ta e kos di Licores Maduro kaminda bo por Bira un katador, bo por yena un formulario, bo por gana 500 florin na biña. Of e otro atraccion grandi cu nos tin, nos a invita e artista famoso di Aruba, Elisa Lejuey. ku ta bini ku un kantidat di obra ku el a traha spesial pa nos. Shenan kiko mas nos por pidi? E ta un evento sigur ku e stempel di garantia di Tony Alaví i su grupo di empresanan i tambe Licores Maduro ku ta sòru semper no solamente pa variedat pero tambe pa kalidat. Un evento garantisá i invitashon ta pa djasabra awor, shete or di anochi na Brakkeput Meimei. Bo por kumpra e karchi adelantá, manera Tony a bisa, na Mensing's Caminada i tambe na Albert Heijn. I si no na porta, bo ta purba, mi ta spera ku lo bai tin tambe. Un invitashon no pèrdè djasabra awor, e di sinku edishon di Corks and Forks.